Ajá, sí, sí, sí. Hola a toda gente, acá estamos en un nuevo tutorial de un Turnet. Hoy les enseñaré a cómo fabricar un cofre, una de estas cositas que son como una fogata y una antorcha. Yo ya hice un video así, pero soy tan tonto que toqué una tecla que me lo eliminé y en la casa que voy a dejar todo lo que yo hago en los vídeos está estas tres cosas, porque si no, no estaría. Porque allá yo tengo mi fogata, los cofres, todo. A esto lo puse aquí haciendo el vídeo anterior, pero como toqué la tecla de eliminar el video, se me fue todo. Ah, y por cierto, estoy con mi amigo Ajá. aquí Antonio. Hombre, gracias casi terminando el video me presenta, dale. Hombre, hombre. Bueno, Antonio está aquí porque tiene miedo de que lo deje solo. Así el hombre Sí, es. sí, sí. Sí, cabrón, sí. No tiene un turner, pero sale de vídeo. Qué buen huevo, Antonio es buena gente. Te Después me lo anda, digo para que después, no digas después, unas después, preguntas malas, Te lo digo para que no digas unas preguntas malas. después de fuera de cámara me dice, Antonio, eres un cabrón mala gente, hijo de puta, pim pam, Yo no digo eso. de Yo nada. no digo eso, vale. Antonio me va a decir algunas preguntitas. Ajá, eres un cabrón, la primera pregunta. Ya empezamos. Antonio, En serio, te lo digo en serio. Ah, mentira, para la gente que quiera saber de Wisi, o sea, ninguna. Eh, ¿Qué te pregunto? Es que no sé. ¿Color preferido? Azul, Mentiroso. azul, ¿Videojuego preferido? Minecraft. Niño, rata, en los comentarios. Esos son los comentarios. Vale, vale. ¿Deporte preferido? Básquet. Mentiroso, tío. Mentiroso, Dios mío. Ay, Dios. Fútbol no me gusta. Tú me dijiste que... Bueno, nada, nada. Eso ya fuera de cámara sería persona. Bueno, vale. Vale. Espérate. Dos preguntas por cada cosa que haga. Bueno, va- vamos a hacer la antorcha. Y la antorcha se hace de la siguiente. Ah, no, que primero necesito hacer la fogata. Bueno, la fogata se hace de la siguiente manera. Tiene que Madera. aplicar de la siguiente manera. Tiene que aplicar con el pico las piedras que sobresalen así. Bueno, y le va a dar dos cosas, rocks o stones. Necesitamos 4 de stones. Si no le sale stones, con el rocks lo van a crafting, lo ponen aquí y le sale 3 de stones por cada uno. Bueno, o creo que por cada uno. Con 4 de stones más 4 palos que voy a hacer ahorita mismo. Ahí está, mira. 4 palos. Voy a tirar uno de stones para que vean que es verdad. 4 stones más 4 sticks, una fogata, como acá la tengo. Me la crafteo. ¿Dónde la tengo? ¿Dónde se fue la fogata? Creo que se me cayó. No, acá la tengo. Ahora me puede decir dos preguntas más, Antonio. Vale, vale. Es que lo estoy pensando. Para no hacerte una pregunta mala. Que ya te dije que no te pases, Antonio, no te pases. Antonio. Esa pregunta que te iba a hacer sería muy de cabrón, así que no. Ahora, Antonio, que tengo que seguir Vale, con el vale. vídeo. ¿YouTube preferido? A ver. Pero eso sería hacer spawn. No, no, no. Antonio. Antonio. ¿Qué? Eso sería hacer spawn. Si lo digo mal. No, no, dilo, dilo. Eh, Esa es una pregunta. La gente que te ve quisiera saber cosas tuyas y no las saben, así que. bueno, Antonio. ¿Ah? Antonio. Antonio. ¿Qué? ¿Tú eres mi youtuber preferido, tío? Te lo digo en serio. ¿Que no me crees? No, mentira, que no eres tú, que tú no has subido ni No, un segundo no, aquí. no, es que no me deja, no me deja. Vale, vale. Vegueto 777. Vale.
Sigue con las preguntas. Dale, que tengo que seguir con el vídeo, picado, dale, sigue. Ya, espérate. ¿Consola preferida? La PlayStation 3. La 4 mejor, pero bueno. Era su bola. Es que yo tengo la PlayStation 3. Hombre, cada uno con sus cosas. Vale, sigue. A ver, bueno chicos, ahora me estoy crafteando un cofre. También les enseñaré a hacer un cofre doble, que ya que hacemos un cofre uno, un solo cofre. Qué susto me he pegado, tío. Bueno, ponemos el el wooden cross ahí, más los wooden frame, que ahí vieron cómo se hacían. Lo ponen aquí y le va a salir un wooden kraken. Bueno, con el wooden kraken es un cofre chiquito como estos, de 4 espacios. Yo lo he hecho así. En la segunda planta yo tengo los cofres dobles. Y para hacer el... Ah, no, que me tienes que decir dos preguntas más. Bueno, dale. No, sigue. Rápido, Explica. estoy rápido. Explica rápido, campeón. Dale, que me digan las dos preguntas. Que no sé. Dale, Antonio. Que soy Cualquier yo. tontería, dale. No, que no. A ver. Ah, ¿deportista preferido? Deportista preferido. Cristiano Ronaldo. Me cago. Bueno, otra. Vale, ya estoy de vuelta, espérate, que es que me había ido porque estaba gritando duro. Ajá. Otra más, otra. Apúrate. No tengo todo el tiempo del mundo, dale. Que no sé, que... Antonio, que sigo el vídeo sin tus preguntas, dale. Que el vídeo no tiene que quedar tan largo, Antonio, dale. Que no sé, que sigue, que no sé qué preguntarte. Bueno, y para hacer el cofre doble, estuve pensando en algunas preguntas, compañeros. Y para hacer el cofre doble necesitan hacer esto, miren. Con la madera, lo ponen aquí. Espérate, necesito la sierra, tío. Y ponemos la sierra y así nos salen palitos. Es un truquillo, esto. Y con los palitos los ponemos aquí y nos salen los wooden support. Bueno, los hacemos un montón de esto que vamos a necesitar un montonazo. Y nos crafteamos los wooden cross, que vamos a necesitar mucho también. Bueno, y ponemos el cofre wooden, el primero, con esto. Esperen que aquí falla algo. Es que es tonto, no sabe qué hacer. Ya sé lo que falla. Es que para hacer el cofre doble y el cofre 1 deben tener el craftman al máximo, a max level. Bueno, eso lo deben tener al máximo, si no, no le funciona ni un pedo. Ahora ponemos el wooden cross ahí, más el wooden crate ahí, y nos sale el cofre doble. ¿Ya has pensado algunas preguntas? Esta es una sobre tu canal. Esta es una sobre tu canal. ¿Qué juegos traerás más a tu canal? Esa es buena pregunta, ahí has pensado un poquito, Antonio, Te felicito. Más adelante, mira, estoy esperando a que Antonio se compre la Play 3 para grabar ya, por fin, GTA V. También un Turner, que es el que estoy jugando ahorita mismo. Mañana te lo vas a descargar tú, Antonio, ¿cierto? Sí. Y Después de que María, llegue... bueno, también The Last of Us en la Play 3 y The Devil Within. Una cosa, ¿Qué? de las sofás ya no he jugado mucho YouTube, así que no creo que traiga mucha gente al canal. ¿Qué? Que de las sofás ya no han grabado demasiados youtubers, así que no creo que te traiga mucha gente al canal. Para que yo me divierta, hombre. ¿Te crees? Bueno, solo te digo, porque ya hay Bueno, tanta gente que la ahora sube. seguiremos haciendo con la antorcha. ¿Cómo se hace la antorcha? Para eso necesitamos la fogata que la enseñé al principio. Y bueno, ¿para qué es lo que sirve la fogata? Bueno, a ver, mira, les sacamos acá y miren,
vamos a crafting y ya, y no tenemos esto nomás, eso. Bueno, la encendemos, los acercamos, vamos a crafting y tenemos el fueguito este. Bueno, le damos a el fueguito. Con los rocks estos en el fueguito, luego ponemos y nos sale este. Acá he ligado algo, ¿eh? No he ligado algo, tío. Es que eres tonto. A ver qué piensa, espérenme un ratito. Que yo no pienso tanto. Ya que... No piensa nada, él no piensa nada. Su mente Bueno, siempre está en blanco. voy a buscar la solución y dentro de un ratito vuelvo. Ya no volveremos. Les pido 1000 disculpas, pero ya me he fijado el fallo que he tenido. Y es que es muy tonto. El fallo era que no era con shocks. Al shocks lo tenemos que procesar. Lo va a salir stone. Bueno, y con el stone lo venimos por aquí. Y luego lleguemos aquí, le damos aquí, crafting, el fueguito, el fuego, y lo da scrap metal. Bueno, con este scrap metal lo tenemos que poner aquí y nos da el bolts. Bueno, al bolts este lo vamos a necesitar. Una para hacer puertas y dos para hacer antorcha. Bueno, con el bolt ¿cómo hago para hacer la antorcha? Bueno, primero necesitamos palos, 2 palos, aunque sea necesitamos 2 palitos, 2 palitos. Lo ponemos aquí, acá ponemos el bolt y lo sale antorcha, como ven ahí. Bueno, ¿cómo usamos para hacer, cómo prendemos estas antorchas? Bueno, es muy sencillo. Los vamos a la casa en donde tenemos todas las cosas. Los vamos a poner aquí afuera para que quede mejor. Una ahí y otra aquí. Los acercamos y apretamos la F y ya se prenden. Bueno, también con el bolt este se puede hacer puertas. ¿Cómo? Necesitamos mucha madera. Bueno, mucha no. No, Antonio, que me digas las 2 preguntas, compañero. ¿Serie TV favorita? The Walking Dead. Cantante preferido. No tengo ningún cantante. Sarkot. Vale, prosigue. Vale. Y para hacer la puerta, ayer hace todo rápido, compañero, las preguntas que rapidita. Sí, estuve pensando mientras que hiciste el corte. Bueno, bueno, y ponemos el wooden frame más los bolts que servían para hacer la antorcha y lo ponemos y lo da una puerta. No, nosotros vamos a hacer una porque nada más necesitamos una. Ustedes si quieren hacer las que quieran, lo vamos a la casa y lo ponemos en donde van las cosas de la casa. Vale, que no me poner ahí. Que ya me dio feito, pero bueno. Y bueno, hasta aquí ha sido el tutorial de un Turnet hasta hoy. Y capaz que el próximo vídeo tengo la última pregunta. Vale, dímela rápido, dale. ¿Eres gay? No. Tío, ¿cómo me vas a preguntar eso? Obviamente que no. Bueno, el próximo tutorial. duda. Siempre Antonio está cagando mis videos, para cómo La hacer gente una me ama, la gente se ríe más conmigo. Bueno, para cómo hacer una cochea o para cómo hacer unos cultivos que acá tenía lleno de cultivos, pero los zombies me los reventaron todos. Así que capaz que sea de cultivo, porque necesito hacer unos cultivos también. Y bueno, hasta aquí el video de hoy y lo vemos hasta la próxima. En el próximo Chao. tutorial, gameplay. Me olvidé de decir algo. Antonio, a ti no te lo dije. ¿Qué? Pero ya lo he pensado bien y creo que ya no voy a hacer más troleos, Antonio. Güey, es que le hice cambiar de opinión, es que sí.
es que ya me da pena, tío. El último video que hice no lo subí a YouTube porque me dio mucha pena, tío. Me dio un montón de pena. ¿A quién troleaste? ¿Te digo a quién? Sí. A un amigo de mucho tiempo. Colcamey. No, a Kokame el nombre ese se respeta, como el de Wishi. Esos nombres se respetan, compañero. Ah, claro, mío no, cabrón. Antonio, que tú eres una leyenda, compañero. Bueno, hasta aquí el video de hoy y lo vemos en el próximo tutorial o gameplay. Y chao, chao.